ma ei tea , kui ma nüüd lähen multiplayer'isse , ma omaksin su äsi nii ära , et sa ise ei kujusuna . lihtsalt puhas pu, , puhas kill lihtsalt . praegu toimub siin . okei , siis . ei tohi posti alla ajada . postid võtavad sitaks palju hoogu maha . ah , pead posti , posti , posti , ai siin . üldse ei ole hea . mul nagu üldse hea sõit . kui päikesest sa räägid siin öösel . millel ei ole . mingi Ford Raptor mõtleb , et ta tuleb keset teed risti . mõnus kilomeetri pikkune auto keset teed . ei ole , ole vait , sa tegid üle või ?